jangan sampai anu apa mepet ke sana lah, gak usah lah. Itu sendiri aja udah. Nggak ada mepet ke sana. Yang ngomong mepet ke sana, coba ngomong sama saya. Apa tembak bos? Lihat gitu. Kita lihat buktinya apa gitu. Ternyata panggilan gini mau juga ya. Dia bilang kalau ini udah tenang. Tuh, maksud tonjok gitu orang yang ngomong kayak gitu. Siapa gitu ya? Kayaknya kamu di Depok, di sana, di rumahnya sini koordinasi. Enggak pernah ke rumah siapa-siapa. Syukur lah kalau gitu. Jelas kalau kamu tahu aja jangan. Enggak, iya sendiri. Tapi kalau kamu nanti mepetnya ke sana, kamu hadapannya sama saya nanti. Wah, siap. Pokoknya siapa yang ngomong saya kayak gitu, ngomong sama saya langsung, itu aja. Jangan mau diajak ngobrol berdua. Jadi kalau dia emosi sama saya, berantem sama saya gitu, selesai. Ya gitulah. Saya ya enak juga kan mau gimana nih, cuma ya kan itu udah basic lah. Orang Jabodetabek sudah berseberangan sama Saya mah cuma menyelesaikan administrasi dulu, biar agak ada dosa lagi. ini kalau mau segera sudah ada